さっきなんかファストフード食べたいから10ドルあげたんです。あ、そうなんですか。それでマクドナルド食べてるそこで。あ、かわいそう。そうですか。Train number 713. System delay due to train congestion. We apologize for the inconvenience. It's okay. Oh, 2回ないですよ、これは。あ、これ2回ないです。同じ、はい、同じレベルです。こっちの方が失敗しちゃった。Train number 713 now boarding. Have a good day.